Teiknimynd. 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 Tré. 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 Kjóll. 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 Drópi. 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 Leikstjóri. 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 Mikilvægt. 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 Þú. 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 Takk. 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 Forseti. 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 Hvernig. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Tré. Tré. Kjóll. Kjóll. Drópi. Drópi. Leikstjóri. Leikstjóri. Mikilvægt. Mikilvægt. Þú. Þú. Takk. Takk. Forseti. Forseti. Hvernig. Hvernig. Þein. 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 Meðan. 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 Heilsa. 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 Píanóleikari. Píanóleikari. Píanóleikari.
Píanuleikari. Án. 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 Ljós. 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 Miðja. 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 Nafn. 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 Kort. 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 Borð. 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 Þein. Þein. Meðan. Meðan. Hilsa. Hilsa. Píanuleikari. Píanuleikari. Án. Án. Ljós. Ljós. Miðja. Miðja. Nafn. Nafn. Kort. Kort. Borð. Borð. Garður. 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 Fyndið. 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 Annar. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Postkort. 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 Halda. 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 Fáir. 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 Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Vísindi. Umdæmi. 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 Röð. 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 Garður. Garður. Fyndið. Fyndið. Annar. Annar. Finna upp. Finna upp. Póstkort. Póstkort. Halda. Halda. Fáir. Fáir. Vísindi. Vísindi. Umdæmi. Umdæmi. Röð. Röð. Leyndarmál. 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 Sifjaður. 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 Erfitt. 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 Finnst. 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 Hressa. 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 Þrettón. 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 Verkfræðingur. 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 Stoltur. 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 Halló. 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 Allir. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Sifjaður. Sifjaður. Erfitt.
Erfitt. Finnst. Finnst. Hressa. Hressa. Þrettan. Þrettan. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Stoltur. Stoltur. Halló. Halló. Allir. Allir. Venjulega. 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 Sjá. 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 Markaður. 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 Og. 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 Drykkur. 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 Vista. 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 Snjór. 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 Drottning. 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 Leikari. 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 Venjulega. Venjulega. Sjá. Sjá. Markaður. Markaður. Og. Og. Drykkur. Drykkur. Vista. Vista. Snjór. Snjór. Drottning. Drottning. Leikari. Leikari. Bí. Bí.
Now. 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 Annars. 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 Upplýsingar. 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 Stærð. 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 Gröf. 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 Þörf. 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 Hvítur. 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 Leiklist. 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 Hægur. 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 Heilbrigt. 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 Ná. Ná. Annars. Annars. Upplýsingar. Upplýsingar. Stærð. Stærð. Gröf. Gröf. Þörf. Þörf. Hvítur. Hvítur. Leiklist. Leiklist. Hægur. Hægur. Heilbrigt. Heilbrigt. Töflu. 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 Flugmaður. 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 Elda. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Snofi. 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 Merki. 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 Þjótt. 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 Peninga. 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 Samskipti. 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 Töflu. Töflu. Flugmaður. Flugmaður. Elda. Elda. Vegna þess að. Vegna þess að. Fara framhjá. Fara framhjá. Snofi. Snofi. Merki. Merki. Þjótt. Þjótt. Peninga. Peninga. Samskipti. Samskipti. Muna. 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 Hlið. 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 Bardagi. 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 Fest. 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 Góður. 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 Hratt. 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 Gleyma. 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 Ökumaður. Ökumaður.
Ökumaður. Ökumaður. Tengja. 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 Hrísgrjón. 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 Muna. Muna. Hlið. Hlið. Bardagi. Bardagi. Fest. Fest. Góður. Góður. Hratt. Hratt. Gleyma. Gleyma. Ökumaður. Ökumaður. Tengja. Tengja. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sár. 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 Efni. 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 Skýjað. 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 Bygging. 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 Menga. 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 Rigningarlegt. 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 Björt. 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 Smáralind. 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 Kalt. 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 Himinn. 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 Sár. Sár. Efni. Efni. Skýjað.
Skýjað. Bygging. Bygging. Menga. Menga. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Björt. Björt. Smáralind. Smáralind. Kalt. Kalt. Himinn. Himinn. Fella. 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 Heyra. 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 Para. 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 Eldur. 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 Fættur. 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 Kvísla. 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 Í. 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 Sögulega. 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 Fljótur. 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 Stundum. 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 Fella. Fella. Heyra. Heyra. Para. Para. Eldur. Eldur. Fættur. Fættur. Kvísla. Kvísla. Í. Í. Sögulega. Sögulega. Fljótur. Fljótur. Stundum. Stundum.
Verslun. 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 Umönnun. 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 Hrista. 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 Gult. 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 Senta. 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 Kirkja. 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 Sapna. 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 Hava. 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 Hlusta. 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 Ríkur. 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 Verslun. Verslun. Umönnun. Umönnun. Hrista. Hrista. Gult. Gult. Senta. Senta. Kirkja. Kirkja. Safna. Safna. Hafa. Hafa. Hlusta. Hlusta. Ríkur. Ríkur. Vel. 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 Höfuðborg. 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 Hringur. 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 Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Lögfræðingur. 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 Sjón. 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 Tígristýr. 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 Neður. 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 Miða. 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 Bolti. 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 Vel. Vel. Höfuðborg. Höfuðborg. Hringur. Hringur. Hoppa. Hoppa. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Sjón. Sjón. Tígristýr. Tígristýr. Neður. Neður. Miða. Miða. Bolti. Bolti. Setja. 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 Fast. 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 Happen. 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 Munur. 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 Prósent. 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 Viltur. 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 Tapa. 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 Trúa. Trúa.
Trúa. Trúa. Bókasafn. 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 Sterkur. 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 Setja. Setja. Fast. Fast. Happen. Happen. Munur. Munur. Prósent. Prósent. Viltur. Viltur. Tapa. Tapa. Trúa. Trúa. Bókasafn. Bókasafn. Sterkur. Sterkur. Frá. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Ski. Ski. Sjálfboðaliði. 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 Blæs. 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 Borga. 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 Aftur. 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 Atburður. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Betla. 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 Frá. Frá. Slaka á. Slaka á. Ski.
Ský. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Blæs. Blæs. Borga. Borga. Aftur. Aftur. Atburður. Atburður. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Betla. Betla. Ennþá. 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 Sett. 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 Hlaupari. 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 Vera. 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 Mála. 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 Neitt. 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 Aðal. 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 Vægt. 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 Ástæða. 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 Leiðtogi. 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 Ennþá. Ennþá. Sett. Sett. Hlaupari. Hlaupari. Vera. Vera. Mála. Mála. Neitt. Neitt. Aðal. Aðal. Vægt. Vægt. Ástæða. Ástæða. Leiðtogi. Leiðtogi.
Klárt. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Forritari. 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 Skilaboð. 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 Nótt. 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 Lána. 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 Skáp. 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 Sammála. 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 Hávaði. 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 Fjarverandi. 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 Klárt. Klárt. Flýttu þér. Flýttu þér. Forritari. Forritari. Skilaboð. Skilaboð. Nótt. Nótt. Lána. Lána. Skáp. Skáp. Sammála. Sammála. Hávaði. Hávaði. Fjarverandi. Fjarverandi. Kalkútt. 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 Hætt. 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 Vekkur. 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 Virðingu. Virðingu. Virðingu.
Virðingu. Krakki. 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 Ofbeldi. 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 Skæri. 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 Fátækur. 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 Hættulegt. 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 Klippingu. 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 Kalkútt. Kalkútt. Hætt. Hætt. Veggur. Veggur. Virðingu. Virðingu. Krakki. Krakki. Ofbeldi. Ofbeldi. Skæri. Skæri. Fátækur. Fátækur. Hættulegt. Hættulegt. Klippingu. Klippingu. Dýr. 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 Ferð. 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 Hjarta. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Tannlæknir. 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 Eigandi. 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 Velkomin. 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 Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Sérstakt. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Vísindamaður. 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 Dýr. Dýr. Ferð. Ferð. Hjarta. Hjarta. Í burtu. Í burtu. Tannlæknir. Tannlæknir. Eigandi. Eigandi. Velkomin. Velkomin. Sérstakt. Sérstakt. Benda til. Benda til. Vísindamaður. Vísindamaður. Umferð. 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 Þjónusta. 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 Skordýr. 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 Rannsók. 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 Beint. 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 Rafræn. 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 Gerast. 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 Bróðir. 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 Banka. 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 Stað. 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 Umferð. Umferð. Þjónusta. Þjónusta. Skordýr.
Skordýr. Rannsók. Rannsók. Beint. Beint. Rafræn. Rafræn. Gerast. Gerast. Bróðir. Bróðir. Banka. Banka. Stað. Stað. Veggspjald. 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 Fortíð. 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 Sjampó. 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 Járnbraut. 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 Magaverkur. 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 Gráta. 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 Hækkaði. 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 Ásamt. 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 Skoðunarferðir. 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 Eiga. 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 Veggspjald. Veggspjald. Fortíð. Fortíð. Sjampó. Sjampó. Járnbraut. Járnbraut. Magaverkur. Magaverkur. Gráta. Gráta. Hækkaði. Hækkaði. Ásamt. Ásamt. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Eiga. Eiga.
Öryggi. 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 Hált. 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 Fyrir. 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 Leita. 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 Fljóta. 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 Vegur. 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 Við. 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 Réttgirningur. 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 Guð. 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 Vinsæll. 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 Öryggi. Öryggi. Hált. Hált. Fyrir. Fyrir. Leita. Leita. Fljóta. Fljóta. Vegur. Vegur. Við. Við. Réttgirningur. Réttgirningur. Guð. Guð. Vinsæll. Vinsæll. Örugt. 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 Mistakast. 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 Þurrt. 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 Hérna. Hérna. Hérna.
Hérna. Skál. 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 Snjókarl. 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 Þoka. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Reikistjarna. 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 Blár. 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 Örugt. Örugt. Mistakast. Mistakast. Þurrt. Þurrt. Hérna. Hérna. Skál. Skál. Snjókarl. Snjókarl. Þoka. Þoka. Nú þegar. Nú þegar. Reikistjarna. Reikistjarna. Blár. Blár. Ták. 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 Engin. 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 Einfalt. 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 Hjálm. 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 Sap. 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 Solskin. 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 Hamborgare. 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 Minnisblaði. Minnisblaði.
Minnisblaði. Minnisblaði. Benda. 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 Veiði. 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 Ták. Ták. Engin. Engin. Einfalt. Einfalt. Hjálm. Hjálm. Sapp. Sapp. Sólskin. Sólskin. Hamborgari. Hamborgari. Minnisblaði. Minnisblaði. Benda. Benda. Veiði. Veiði. Athuga. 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 Framan. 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 Stemma. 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 Rafmagns. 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 Skokka. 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 Hala. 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 Dulair. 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 Málið. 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 Miði. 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 Viðskipti. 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 Athuga. Athuga. Framan. Framan. Stemma.
Stemma. Rafmagns. Rafmagns. Skokka. Skokka. Hala. Hala. Dulegir. Dulegir. Málið. Málið. Miði. Miði. Viðskipti. Viðskipti. Hlaupandi. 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 Dagatal. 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 Virkni. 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 Dýrst. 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 Dæmi. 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 Heiðarlegur. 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 Sjónauki. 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 Sólríka. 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 Lilly. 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 Smetler. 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 Hlaupandi. Hlaupandi. Dagatal. Dagatal. Virkni. Virkni. Dýrst. Dýrst. Dæmi. Dæmi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Sjónauki. Sjónauki. Sólríka. Sólríka. Lilly. Lilly. Smetler. Smetler.
Leikfang. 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 Sápu. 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 Markmið. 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 Frí. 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 Hlíða. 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 Staða. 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 Ýta. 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 Klerk. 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 Grípa. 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 Levun. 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 Leikfang. Leikfang. Sápu. Sápu. Markmið. Markmið. Frí. Frí. Hlíða. Hlíða. Staða. Staða. Íta. Íta. Klerk. Klerk. Grípa. Grípa. Levun. Levun. Vinnur. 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 Heppni. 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 Fótur. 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 Veltu. Veltu. Veltu.
Veltu. Vinna. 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 Selja. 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 Langt. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Tungl. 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 Hringrás. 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 Vinnur. Vinnur. Heppni. Heppni. Fótur. Fótur. Veltu. Veltu. Vinna. Vinna. Selja. Selja. Langt. Langt. Í gegnum. Í gegnum. Tungl. Tungl. Hringrás. Hringrás. Próf. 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 Herra. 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 Æðislegt. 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 Spurning. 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 Snjallt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Byggja. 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 Skaða. Skaða.
Skada. Skada. Hugrakkur. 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 Alvöru. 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 Próf. Próf. Herra. Herra. Æðislegt. Æðislegt. Spurning. Spurning. Snjallt. Snjallt. Á meðan. Á meðan. Byggja. Byggja. Skaða. Skaða. Hugrakkur. Hugrakkur. Alvöru. Alvöru. Jörð. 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 Blokk. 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 Berg. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Passa. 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 Ódýr. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Reykur. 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 Lyf. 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 Mjúkt. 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 Jörð. Jörð. Blokk. Blokk. Berg.
Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Passa. Passa. Ódýr. Ódýr. Hér að framan. Hér að framan. Reykur. Reykur. Lyf. Lyf. Mjúkt. Mjúkt. Staðreynd. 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 Plast. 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 Einmana. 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 Endurvinna. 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 Ráðgáta. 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 Framtíð. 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 Saman. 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 Breyting. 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 Nicht. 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 Brut. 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 Staðreynd. Staðreynd. Plast. Plast. Einmana. Einmana. Endurvinna. Endurvinna. Ráðgáta. Ráðgáta. Framtíð. Framtíð. Saman. Saman. Breyting. Breyting. Nicht. Nicht. Brut. Brut. Leika.
Leika. Leika. Leika. Húsbóndi. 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 Vondur. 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 Gott. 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 Era. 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 Eia. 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 Póstur. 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 Ökutæki. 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 Hitastig. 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 Vinstri. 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 Leika. Leika. Húsbóndi. Húsbóndi. Vondur. Vondur. Gott. Gott. Era. Era. Eia. Eia. Póstur. Póstur. Ökutæki. Ökutæki. Hitastig. Hitastig. Vinstri. Vinstri. Undarlegt. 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 Hi. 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 Gott. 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 Flugvél. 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 Flugvél.
Lexia. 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 Halsi. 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 Klassískur. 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 Skíði. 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 Skoðun. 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 Byrðast. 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 Undarlegt. Undarlegt. Hæ. Hæ. Gott. Gott. Flugvél. Flugvél. Lexía. Lexía. Hálsi. Hálsi. Klassískur. Klassískur. Skíði. Skíði. Skoðun. Skoðun. Byrðast. Byrðast. Yndislegt. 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 Pole. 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 Store. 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 Eðli. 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 Kasta. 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 Skrifstofa. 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 Sem. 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 Hort. Hort. Hort.
Horn. Banani. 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 Flutrika. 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 Yndislegt. Yndislegt. Pólu. Pólu. Stór. Stór. Eðli. Eðli. Kasta. Kasta. Skrifstofa. Skrifstofa. Sem. Sem. Horn. Horn. Banani. Banani. Flutrika. Flutrika. Bardagamaður. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Leið. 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 Kona. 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 Máltíð. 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 Uppgötva. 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 Ljóð. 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 Líka. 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 Kaupsýslumaður. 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 Internetið. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Leið. Leið.
Kona. Kona. Máltíð. Máltíð. Uppgötva. Uppgötva. Ljóð. Ljóð. Líka. Líka. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Internetið. Internetið. Veikur. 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 Steikja. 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 Hundur. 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 Stuttermabolur. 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 Klúpurinn. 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 Láta. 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 Listamaður. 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 Bjóða. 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 Búðareigandi. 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 Fötu. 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 Veikur. Veikur. Steikja. Steikja. Hundur. Hundur. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Klúpurinn. Klúpurinn. Láta. Láta. Listamaður. Listamaður. Bjóða. Bjóða. Búðareigandi. Búðareigandi. Fötu. Fötu. Uppáhalds.
Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds. Framundan. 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 Ótrúlegt. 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 Ferðast. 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 Verða. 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 Myrkur. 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 Sína. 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 Planta. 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 Brenna. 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 Hiti. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Framundan. Framundan. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Ferðast. Ferðast. Verða. Verða. Myrkur. Myrkur. Sína. Sína. Planta. Planta. Brenna. Brenna. Hiti. Hiti. Forrit. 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 Asio. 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 Treki. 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 Kaka. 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 Kaka.
Súpa. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Síðan. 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 Engill. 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 Kallkyns. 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 Flytja. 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 Forrit. Forrit. Asju. Asju. Dreki. Dreki. Kaka. Kaka. Súpa. Súpa. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Síðan. Síðan. Engill. Engill. Kallkyns. Kallkyns. Flytja. Flytja. Ég. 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 Staður. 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 Þóku. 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 Hlátur. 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 Vara. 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 Náttúran. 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 Heil. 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 Kynna. Kynna. Kynna.
Kynna. Flýja. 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 Veður. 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 Ég. Ég. Staður. Staður. Þóku. Þóku. Hlátur. Hlátur. Vara. Vara. Náttúran. Náttúran. Heil. Heil. Kynna. Kynna. Flýja. Flýja. Veður. Veður. Ungfrú. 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 Umhverfi. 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 Upp. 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 Fara. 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 Fullur. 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 Koma. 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 Hermaður. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Borg. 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 Lau. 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 Ungfrú. Ungfrú. Umhverfi. Umhverfi. Upp. Upp.
Fara. Fara. Fullur. Fullur. Koma. Koma. Hermaður. Hermaður. Í kvöld. Í kvöld. Borg. Borg. Lá. Lá. Rúm. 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 Erlendum. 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 Frægur. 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 Ráðlerkja. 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 Hestur. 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 Áfall. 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 Hunang. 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 Morgun. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Afsökun. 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 Rúm. Rúm. Erlendum. Erlendum. Frægur. Frægur. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Hestur. Hestur. Áfall. Áfall. Hunang. Hunang. Morgun. Morgun. Draga frá. Draga frá. Afsökun. Afsökun. Rúta.
Rúta. Rúta. Rúta. Skýrsla. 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 Móðir. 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 Tannpína. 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 Bekknum. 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 Úti. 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 Hreinsa. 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 Til. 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 Vegabréf. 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 Fæða. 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 Rúta. Rúta. Skýrsla. Skýrsla. Móðir. Móðir. Tannpína. Tannpína. Bekknum. Bekknum. Úti. Úti. Hreinsa. Hreinsa. Til. Til. Vegabréf. Vegabréf. Fæða. Fæða.